With folk sound. For where? But where water sound? Hay agua ahí dentro. Woodpecker. Wow. ¿Y el agua pasa por ahí? ¿Ya vinieron por allá? Sí. Allá está. This ornithomorph is the mother, this is a pair, the female is male, multicultural. This is just the sound of the wind? That there's water in there? ¿Y el agua pasa por acá, por abajo? Acá y hay ductos. Wow. With the morph of whistling bottle, this is the monkey sound. For where? But where? Es antropomorfo, whistling bottle. Botella antropomorfa con cámara reverberante. Silba como hombre silba. La mujer le contesta. Tapando las dos bocas, por algo se escucha manantial, sonido de agua cuando brota del subsuelo. Es de cultura inca. Aquí hay pequeños silbatos, colibríes. Se cantan como colibrí. Hay 4 veces esta. Hay una ocarina antropomorfa, representa a Pachamama, cultura chavín, con 4 agujeros de vegetación. Hay también quedas de hueso de llama, alpaca, en la tibia del cóndor. En realidad todo suena magníficamente. Si alguien desea puede probar. Puedes tocar, señorita. A ver. Dar un poquito de atrás, adelante, inclina. Más. Ahora tapa esto. Con la palma de la mano. Bien, y atrás, inclina. Si algo deseas, puedes jugar más. Como también, si deseas, te puedes comprar, son réplicas, copias. Ahí tienes su nombre, réplica. Porque son buenas réplicas. Como oro.